Khrih ah RVA ngai, nu le pa, u le nau hna, Pathian thluachuah nan sinah caam selaw, Christmas thluachuah pakhat cio cungah phan ko seh. Nihin cu Bupi nih a thiangmi innchungkhar puai ni a ti. A thiangmi innchungkhar puai ni ah Joseph, Mary le Jesuh innchungkhar kong si. Annih innchungkhar an nunzia hi kan i cawn ding a tampi. Cu ahcun kei ka uar tukmi pakhat cu Jerusalem khua i Jerusalem biakinn ah Bawi Jesuh a tlau i an va hmuh tikah Joseph le Mary nih ka fa kan in kawl len cu teh kan lungre theih na hngal lo maw an ti tikah Bawi Jesuh nih ka pa inn ah pei ka um cu zeiruangah nan lungre theih ti lehnak a vun neih tikah kannih mi sawsawh cu hei si usih law ngakchia fa nih na hngal dai ko tiin kan pa nih hmai vun chuak la le kan lu ma vun kan kingh hnga, kan tawk ma kan bengh hnga, kan biang ma kan bengh hnga, hngal tuk hlah kan ti hnga. Asinain Joseph le Mary nih zeidang bia chim loin an lungchung te ah an i khumh ti. Mary nih a lungchung te ai khumh ti. Joseph zei bia hmanh chim lo. Mah nunzia kan zoh tikah Joseph le Mary nih Bawi Jesuh ngakchia pakhat a sinak amah a khunhyi an theihpiak thiam. Ngakchia ṭihzahnak an nei, upatnak an nei. Ngakchia pakhat nih a khuaruahnak ai neih ve i ai tinhnak um ve timi theihthiamnak an ngei. A nuammi innchungkhar sinak ding caah pakhat le pakhat i theihthiam hi a biapi tuk. Innchungkhar timi cu Pathian pekmi thluachuah sunglawi tukmi si. Innchungkhar in thianhhlimhnak, vancung ram pennak kawl khawh si. Mah cucu kan hmuh khawhnak ding caah innchungkhar ah dawtnak le daihnak kan i neih cio hau. Theihthiamnak kan neih cio hau. Nupi nih vale upat thiamnak, vale nih nupi le upat thiamnak, nu le pa nih fale te theihpiak thiamnak, lungsaunak a um tikah innchungkhar cu a nuam i hna zong a ngam. Nihin kannih zong Joseph, Mary, Bawi Jesuh hna i an nuncan ziaza te hi i cawn hna usih. Kan fale te kan sik hna, kan caak hna tikah mah thinlung damnak dingin sikcaak si loin kan fale theihthiamnak he lungfual tein chimhhrinh kha Pathian nih a kan duhpimi si. Fale hi lungsau tein a chimhhrinh zia kan thiam a si ahcun fale hna zong nih nu le pa cungah upatnak an nei i kan bia zong a ngaih zia, a lak zia an i thiam ve. Cucaah nu le pa hna, fale hna kan chimhhrinh hna tikah mah lungdiriamnak in fale chimhhrinhtu si loin fale ca nih an i lak khawhnak ding caah lungsau le thinfual tein a caancaan ah kan fale te an inn puan tikah mah thintawi hmasat loin Joseph le Mary bantukin a ngaih in ngaihpiak thiam zong i zuam hna usih. Leh lo tein a ngaih in ngaih hmasat piak zong khi i zuam hna usih. Minung papaoh kan chim kan relmi hi a kan ngaihpiakmi kan duh dih. Fale zong nih nu le pa nih fale te biachimmi hi kan ngaihpiak ve hna seh ti an duh ve. Cucaah an chim an rel tikah hin ngaihpiak ve hna usih. Ngakchia mino an si tikah anmah zong an thinhunnak nu le pa cungah an ruahpalhnak tampi um kho ve men. Cu bantuk cu thintawinak si loin dawtnak he thinfualnak he ngaihpiak i chawnhbiaknak nih innchungkhar ah piahtana um loin hnangam le a nuammi innchungkhar lei ah a phakpi khawh. Cucaah Khrih ah RVA ngai nu le pa, u le nau hna, kan fale hna upat thiammi, thinfual lungsau tein an bia a ngai khomi, a chimhhrin khotu si i zuam hna usih. Fale hna zong nih nu le pa le hna kha ṭihzahnak he dawtnak he lungsau tein bia a ruah thiammi si ve i zuam hna usih. Bawi Jesuh a fim a thiamnak cu Baibal ca kan zoh tikah a nu le a pa chimh ngaihnak in a ra ve ti kha philh hlah usih. Nu le pa chimh ngaihnak cu thluachuah kan hmuhnak lam a si ve, kutka a si ve. Mah thluachuah ai lak thiammi, a co khomi Khrihfa ṭha kan sinak hnga ding caah nihin Pathian sinah hal hna u sih. Christmas lawmhnak pakhat cio nih ting dih ko u, thluachuah hmu dih ko u.